zamandayız değil mi? He? Tam çıkıyorlardı. Aynen. Tam bastın, tam zamanı. Tam zamanlama iyi. He? Zamanlama iyi yani. Bağlar nerede abi? Bizler nerede? Hadi bağlar. Burada burada. Emre Bey, bunun adı ne oluyor? Bunun adı Ülker olacak. Sema Ülker. Sema Hanım'ın. Hadi bismillah. Bir, iki, üç, kaldır. Bismillah. Hadi. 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 Had